Тыва үндезин культура төвүнге республиканың дыл эртемденнери, культура ажылдакчылары болгаш тыва дыл башкылары чыглып, төгерик ширээни эрттирген. Кол тема төрээн дылды кадагалап арттырары база өөредилге черлеринде тыва дылдың шактарын камгалап алыры. Республиканың школаларындан келген тыва дыл башкыларының шуптузун чаңгыс айтырыг дүвүредип турар: төрээн дылдың хүн бүрү амыдыралда ажыглалдан чидип бар чыдары. Аныяк өскенниң барык хөй кезии төрээн дылын билбес дизе, хөөредиг болбас. Ол ышкаш школа программазында киирген тыва дыл кичээлдериниң номнарының чедимче чогун сайгарып чугаалашкан. Ылаңгыя кадыының аайы-биле кызыгаарлыг чаштарга тускайлап үндүрген чиигелде программа тыва дылда чок. 5 класс уругга 1-2 класстың номнарын өөредир ужурга кээп турар. Бирээден 9-ка дээр, 11-ге дээр ажылдаар ОБЗ-лиг уругларга тааржыр чаңгыс-даа ном чок. Көөрге, башкылар 1 класстың номнарын, 2 класстың номнарын ажыглап тур бис деп. Ол дээрге ам анаа уругларга таарыштырып каан номнар ышкажыл, кадыы кошкак уругларга эвес. Ол ышкаш башкыларның чугаалап турары-биле школаларда тыва дыл шактарын ийи шакка кызырып каапкан. Бир шак тыва дылга, өскези төрээн чогаалга көрдүнген. Ажы-төлдүң билиинге ол канчап-даа четпес деп хомудалдарны чугаалап турарлар. Орус дыл шуут ана 9-тан 12 шакка чедир өөренип турар-дыр. Даштыкы чыл 3 шакта өөренип турар. Ам черле орус дыл черле херек болганда ханам өөренир, ынчалза-даа дылдар болза ам дең эргелиг, орус дыл болза бистиң Тыва Республиканың күрүне дылы, тыва дыл болза Тыва Республиканың күрүне дылы. Бис дыка хөй шакты негевейн турар бис. Ол дээрге анам 5 шактың иштинде кижи бүрүзү бодунуң дылын өөренип алыры-биле мону болза ам бо айтырыгны көдүрүп турарывыс бо-дур. База бир дүвүренчиг айтырыг – ажы-төлдүң тыва дылдан оранчок ырай бергени. Төрээн дылынга хандыкшыл өг-бүледен эгелээр деп чыылганнар чаңгыс үзел-бодалга келгеннер. Чаш уруг ижин иштинге чорда-ла, төрээн дылынга чугаалажып, чассыдып эгелээр деп демдеглээн. Уругларны төрээн дылын, чаңчылдарын билир кылдыр өөредирде чүнү канчаарыл дээр болза, шуут-ла чаш кижи, уруглар садып аарын безин мурнунда өг-бүлезинге-ле дораан өттүнүп, ынчап эгелей бээр. А ооң мурнунда харын-даа амыргын авазының иштинге чорда-ла, ол ажылды эгелей бээр болза эки боор деп бодаар. Республикада тыва дыл-биле байдал нарын, ону чогумчалыг шиитпирлээри чугула. Бир эвес шак мындыг байдалга эккеп аар болзувусса, бис бодувустуң чуртувусту ээлеп шыдаар бис бе? Бо орта келир үеде бис өгбелеривистен чедип келген өнчүвүстү ажы-төлүвүске дамчыдары дыка берге байдалда чедип келген. Ынчангаш тыва дылды сентябрь, тос айның 1-ден эгелээштиң канчаар өөредип эгелээр бис деп чүүлдү шак мында шиитпирлеп турар бис. Түңнелинде Национал школа хөгжүдер институт-биле сырый ажылдап, чиигелделиг программаны тургузарын дугурушкан. Ол ышкаш Дээди Хуралче байдалды дамчыдып, улаштыр шиитпирлежип бээрин дилээр болган.